današnjem časovnem stroju Perpetuum Jazzile. Udobno se namestite in se pripravite na odisejo po naši zgodovini, ki se začenja zdaj. Iz srca smo vam hvaležni, da ste nocoj tu in iz srca smo hvaležni, da naša zgodba traja že več kot 40 let. V času se spremeni marsikaj, recimo celo država, v kateri živimo. Zgodijo se življenja, zveze in veliko dobre glasbe. Poustvarili smo marsikatero uspešnico. Časovni stroj nas bo zdaj popeljal nekaj stoletij v preteklost, da se poklonimo takratnim glasbenim zvezdam.
Seat Tarako, že od 28. Ljubo občinstvo, res je lep pogled na tole polno dvorano. Pot Perpetuum Jazzile je bila nemalokrat polna ovinkov in izzivov, a še toliko bolj polna doživetij, čustev, zgodovinskih mejnikov na svetovni ravni in prvovrstne glasbe. Za vse to so zaslužni tudi umetniški vodje in vsi naši bivši pevci. Iz srca smo jim hvaležni. Vedno pa so naš repertoar zaznamovale tudi slovenske skladbe. In tole poznate vsi. Vendar nocoj v premierno a cappella izvedbi. Gremo! Spet začutim
dajmo zdaj vsi desno roko v zrak in skupaj vzklikamo besedo daj. Ok, v slovenščini seveda. In daj, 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 dajte, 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 daj.
imamo na naše ameriške turneje. Prepotovali smo že pol sveta. In kamorkoli se odpravimo, vedno za lokalno občinstvo pripravimo vsaj eno pesem v njihovem jeziku. No, enako je bilo na naši kitajski turneji. Zelo smo se namučili z učenjem kitajščine, na koncu pa v občinstvu pesmi ni prepoznal nihče. Prav nihče. No, na srečo je bilo mnogo bolje v drugih državah, kamor se bomo odpravili sedaj. Naprimer v Franciji. Prodaja 5 enostanovanjskih hiš.
Come è cominciata io non so.
upanja, glasba pa napoveduje nove svetle čase.
Dom uživamo, se imamo fajn, ja? Top. Tudi mi. Kar 4 zaporedne večere imamo tukaj koncert, torej v Cankarjevem domu. To je naš drugi zaporedni večer in brez kančka dvoma priznamo, da ste med dvema najboljšima publikama. Čestitamo! Bravo, bravo. Kot smo že povedali, zelo radi potujemo. Zdaj je bilo par skladb iz različnih krajev, ki smo jih obiskali. Z naslednjo skladbo se vračamo v Slovenijo. Še pred tem pa bi sam eno stvar razčistili. Mi smo torej a cappella skupina, ne? Kot smo tudi že povedali. To pomeni, da vse, kar slišite, naredimo z našimi glasovi. Ampak večkrat po koncertih pridejo ljudje do nas in rečejo, ja, mi smo slišali klaviature, mi smo slišali bas kitaro, citre, harfo in tako naprej. Tako da, če želite, bi zdaj predstavili vsaj našo ritem sekcijo, torej naš bas in beatbox. Meni se zdi, da si želijo na basu cel večer. Na basu cel večer Blaž in Jože. Predstavitev bo naredil Blaž. Kaj je? Blaž Papež. Zdravo njega pa Dominik, on je pojedel vse bobne in tolkala in perkusije tega sveta, ker izvoli. Dominik. Evo, tudi pri naslednji skladbi bomo oponašali inštrumente, tokrat harmonike, kitare in tako naprej. Bi pa potrebovali 5 prostovoljcev, da se nam pridružijo tukaj gor na odru. Tako da, kar pogumno, evo, en, drugi, super, kar gor, tretja, da vidimo, kdo je najpogumnejši nocoj. Pozdravljeni. 4, še ena punca prihaja. Takole, kar posluši navodila med tem, ko vodiš gor, da bo malo hitreje. Torej, če stopite kar do mene, lepo prosim, vi boste naši dirigenti nocoj, ok? Ko bo vaša roka gor, bo vaša sekcija pela, ok? Ko spustite roko, nehajo peti. Torej imamo samo 2 možnosti. Lahko malo spremljali, tako da ne govorim na suho. Odlično. Torej, ko bo roka gor, pojejo, ko spustite, nehajo. In vas bom prosil, da dirigirate našim baritonom, boste malo pomagali. Vi boste dirigirali našim altistkam, to so naše altistke. Vi, gospodiča, boste dirigirali naši ritem sekciji, ki smo jo pravkar slišali. Ok, torej, roka gor, roka dol. Vi boste dirigirali našim sopranistkam. In vas prosim, da prevzamete našo tenorsko sekcijo. Smo, torej, roka gor, roka dol. Mogoče ne prehiter, ker je malo težje slediti, ampak to je to, brez dinamike, ni vmesnih možnosti. Gor, dol. Smo, 1, 2, 1.
najboljši plesalci. Najlepša hvala. Bravo, še en aplavz za naše dirigente. Pop ali A se je ponesla v svet.
reality, away from things that beat our hearts. Yet the genius of this tyranny has a fatal flaw. Each time they want to break us apart, we unite even stronger. It is now time to say stop. Stop the oppression, humiliation, control. It is time to rise up and pursue our dreams to our final victory.
Slovenije, samo za vas. V Cankarjevem domu, direkt iz Las Vegasa, ladies and gentlemen, Elvis Presley. We're caught in a trap, I can't walk out, because I love you too much, baby. Why can't you see? What you doing to me? When you don't believe a word I say. We can go on together with suspicious eyes. And we can build our dreams on suspicious minds. Listen to me, baby. So if we're not friends, no. Stop trying to say hello. Would I still see suspicion in your eyes? Here we go again. Asking where I've been. But you can see the tears are real, I'm crying. But we can go on together with suspicious eyes. Well, we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let our love survive. And I'll try to tears from your eyes, baby. So don't let a good thing die. Honey, oh, I would never lie to you. Cankarjev dom, zdaj pa boste ploskali z Elvisom. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see? What you doing to me? When you don't believe a word I say. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Baby, baby. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much. Because I love you too much. Because I love you too much, baby. Thank you. Thank you very much. Danes prvič kar zapojemo, tako da Cankar, samo vi. 1, 2, 3, 4 in we're caught in a trap. Nog še več, nog še več, nog še več. Točno tu. In zdaj je grand finale. 1, 2, 1, 2, 3, 4. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Baby, baby. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much. Because I love you too much. Because I love
časovni stroj nas je popeljal skozi našo zgodovino in pripeljal na konc koncerta. Hvala, da ste z nami in šurimo naprej še naslednjih 40 let. Lahko novo! I'm gonna make a change for once in my life. I'm gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. As I turn up the color on my favorite winter coat, this wind is blowing all night. I see the kids in the street with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle top, and a one-man song. They follow each other on the way to know, 'cause they got nowhere to go. That's why I want you to know I'm starting with a man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could be any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change. Na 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 na. I've been a victim of a selfish kind of love. It's time that I realize there's some with no home, not a because alone. Could it be really me pretending that they're not alone? A willow deeply sky, somebody's broken heart, and a washed out dream. They follow the pain of the wind to see, 'cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with a man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could be any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that. I'm starting with a man in the mirror. Asking him to change his ways, and no message could be any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change. You gotta get it right when you got the time. When you close your eyes, you gotta change your mind. Change your mind. Sandra Radon, najlepša hvala, vi ste odlična publika. Za konec bi vas rada povabila, da še zadnjič zapojemo skupaj. A ste za? Nisem vas dobro slišala, a ste za? Ok, razdelila vas bom na 3 dele. Na moji pesmi vi pojete tole. I'm starting with me. I'm starting with me. Kar na glas. Ok, na moji levi vi nadaljujete. Pojete tole.
start.